নমস্কাৰ আজিৰ আমাৰ জিঅগ্ৰাফিৰ লেসনটোৰ টাইটেলটো হৈছে ওয়াটাৰ আমি সকলোৱে জানো যে পানী প্ৰাণ নহয় জানো সো পানীৰ বিষয়ত অলপ আমি জিঅগ্ৰাফি ৰিলেটেড ফ্যাক্টস আজি এই চেপ্টাৰটোৰ পৰা শিকিম নাও যেতিয়া আমি পানীৰ কথা ভাবো তেতিয়া প্ৰথমতে আমাৰ মনলৈ কি আহে বুলি ক'লে আপোনালোকে কি ক'ব লাইক নদী waterfall suppose বৰষুণ পুখুৰী এইবিলাক কথা মনত আহে ৰাইট the process মানে এই যে আমি এইবিলাক যে মনলৈ আহে আমাৰ অফ কোর্স এটো কাৰণে আহে যেহেতু আমি পানী খেয়ে গিটাৰ ওপৰত আমি দেখা পাওঁ ৰাইট নাও এই যে পানীখিনি আমাৰ ইয়াত বৰষুণ দিয়ে তাৰ পিছত আকৌ পানীখিনি দেখোন এটা লেভেলতে থাকে একেবাৰে শেষ হৈ নাযায় বা এটা লেভেলত মেইনটেইন হয় কিছুমান জায়গাত অফ কোর্স কেতিয়াবা সেইখিনি একেবাৰে শেষ হৈ যোৱা জায়গাও আছে যেনেকৈ আপোনালোকে গম পায় মৰুভূমি আদি কিন্তু যেতিয়া question ahe যে where does the water go তেন্তে আমি কি কম the sun's heat causes evaporation of water into vapor when the water vapor cools down it condenses and forms clouds from there it may fall on the land or sea in the form of rain snow or sleet এই সূৰ্যৰ যিটো তাপ পোহৰৰ তাপ আছে তাৰ কাৰণে আমাৰ পানীখিনি ভেপৰৰ ৰূপত বাষ্পৰ ৰূপত ওপৰলৈ গুচি যায় এই বাষ্পখিনি ঠাণ্ডা হয় কেতিয়াবা আইডাৰ কনডেন্স হয় গুট মাৰে আৰু ডাৱৰৰ ফৰ্ম কৰে হয়তো তাৰ পৰা কি হ'ব পাৰে বৰষুণৰ সৃষ্টি হ'ব পাৰে লেণ্ডলৈ আহিব পাৰে বা স্নো আৰু মানে বৰফ বা স্লিট ৰূপতো কি হ'ব পাৰে ই আকৌ আমাৰ পৃথিৱীলৈ মানে পৃথিৱী ইন দা সেন্স মাটিলৈ বা সাগৰলৈ গুচি আহিব পাৰে the process by which water continually changes its form and circulates between oceans atmosphere and land is known as water cycle পানী কথা কলত পানী এগিলাস খাই লবলৈ মন গল মানে খাই লৈছো বেয়া নাপাব সৰি সো ওয়াটাৰ সাইকেল এটো প্ৰথম টেকনিক্যাল টার্ম ইয়াত পাইছে এটো চেপ্টাৰত এটো কেনেকৈ ডিফাইন কৰিছো the process by which water continually changes its form and circulates between oceans atmosphere and land is known as water cycle এই আপোনাৰ ডায়াগ্ৰামটোৰ পৰা বেছি ক্লিয়াৰ হ'ব বস্তুটো দেখা পাইছে আপোনালোকে মই অলপ কম কৰি দিছো কিন্তু তেতিয়া হয়তো পুৰা দেখা পাব এতিয়া হয়তো পুৰা দেখা পাইছে এটো হৈছে আমাৰ ইয়াত পানী এখিনি ইভাপৰেট হৈছে কনডেন্স হৈ পেলাই আপোনাৰ ডাৱৰৰ ফৰ্ম কৰিছে আৰু তাৰ পিছত প্ৰেচিপিটেশন ৰূপত তললৈ আহি আছে মানে বৰষুণৰ সৃষ্টি হৈছে আইডাৰ আপোনাৰ হিলছ আদিত পৰি পেলাই এনেকুৱা আপোনাৰ দেখিছে পুটিৰ সৃষ্টি হৈছে নৈত পৰিছেহি বা আকৌ এই প্ৰসেসখিনি কি হ'ব অচেনত পৰিছে বা ব্লেন্ডত পৰি পেলাই ইভাপৰেট হৈ এই এটা সাইকেল ৰিপিটেডলি হৈ থাকিব তো এইটোকে আমি কি বুলি কওঁ ওয়াটাৰ সাইকেল our earth is like terrarium the same water that existed centuries ago still exists today and repeat হৈ আছে ন একেখিনি পানীকে আমাৰ কি হৈ আছে এবাৰ ইয়ালে আহিছে ইভাপৰেট হৈ আকৌ ওপৰলৈ গৈছে সো এটো ৰিপিট হৈ আছে সো বহুত বছৰ বহুত শতিকাৰ আগৰ পানী বৰ্তমানো আমাৰ ইয়াত দেখা পাওঁ the water used to irrigate a field in Haryana may have flown down the Amazon River 100 years ago হ'ব পাৰে এটো right now the major sources of fresh water are the rivers ponds streams and glaciers যদি আপোনালোকক সুধে ফ্ৰেছ ওয়াটাৰৰ সোর্স খিনি কি হ'ব পাৰে অফ কোর্স আমাৰ মনলৈ কি আহে ৰিভাৰ নদী আহিব পাৰে পুখুৰী আহিব পাৰে স্প্ৰিংছ আহিব পাৰে গ্লেচিয়াৰ্স আহিব পাৰে ৰাইট the ocean bodies and the sea contain salty water
মনত ৰাখিব আমি যিখিনি পানী খাওঁ সেয়া আমাৰ ফ্ৰেছ ৱাটাৰ হয় আপোনালোক সকলোৱে জানে কিন্তু আমি সাগৰৰ পানী জানো খাওঁ অচেন বডিজ যিকোনো সাগৰৰ বা অচেন যিকোনো অচেন বডিজৰ পানীটো আমি নাখাওঁ কাৰণ সেয়া হৈছে salty water the water of the ocean is salty or saline as it contains high amount of dissolved salts and most of the salt is sodium chloride or the common table salts that we eat এইটো এখন ডায়াগ্ৰাম যদি চাই তেনেহলে দেখা পাব আমাৰ কন্টিনেন্টছৰ বাহিৰে এইখিনি যিমানখিনি আছে এইখিনি গোটেইখিনি অচেন্স ৰাইট সো ক'বলৈ গ'লে অচেন্স অৰ্থাৎ অচেন্সৰ সংখ্যাই বেছিকৈ আছে Now, salinity বুলি কাক কোৱা হয়? Salinity is the amount of salt in grams present in 1,000 grams of water. The average salinity or salinity বা salinity বুলি ক'ব পাৰে. The average salinity of the ocean is 35 parts per thousand. So, salinity definition to important হয়. Salinity হৈছে কিমান salt grams হিচাপে present থাকে 1000 gram water. Repeating again, how much salt present in grams in 1000 grams of water. And commonly, average salinity of the ocean is 35 grams per thousand. Dead Sea বুলি এখন ইজৰাইলত থকা চিত salinity 340 grams per liter of water পোৱা যায় আৰু তাত কি হয় swimmers can float in it because the increased salt contents make it dance that swimmers খিনিয়ে ইয়াৰ ওপৰত উঠি থাকিব পাৰে কিয়নো ইমানেই বেছি salt আছে so average salinity 35 parts per thousand right 35 আৰু ইয়াত আছে 340 grams per liter of water so বহুত বেছি salty হোৱাৰ কাৰণে salt থকাৰ কাৰণে swimmer খিনি float কৰি থাকিব পাৰে যেইকি নহওক distribution of fresh water আমি চাব লাগিব distribution of water bodies we all know that the 3/4 of the earth's surface is covered by water 3/4 if there is more water than land on this earth why do so many countries face water scarcity is all the water on earth available to us so for that we have to see this table that will give us an idea about distribution of water in percentage. So, oceans kiman ase 97.3%. Is a 3/4 earth surface of okol water ase buli koa hoise hoy. Kintu etu sauk je he 3/4 water mahe pura water body 97.3% to ocean ote ase. Aru ocean or water kini saline hua karne ব্যৱহাৰৰ মানে খোৱাৰ বাবে ব্যৱহাৰৰ অনুপযোগী হৈ উঠে বাকিখিনি যদি আমি চাওঁ only 0.02.0 আইস কেপত গ্ৰাউণ্ড ৱাটাৰত মাত্ৰ 0.68 আছে মনত ৰাখিব এই ডাটাটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় গ্ৰাউণ্ড ৱাটাৰত 0.68 right 0.68 বহুতে কম এমাউন্টৰ গ্ৰাউণ্ড ৱাটাৰ আছে সেইটো মানে গ্ৰাউণ্ড ৱাটাৰ খিনি নষ্ট কৰিবলৈ মনা কৰা হয় বাৰেপতি আপোনালোকে জানে যে হাৰিয়ানা ওয়েস্টাৰ্ণ ইউপি পাঞ্জাব এইবিলাক জায়গাত এমএসপিৰ প্ৰতি লোভান্বিত হৈ পেলাই বহুত কৃষকে এইটো দেখা পোৱা যায় তেওঁলোকে ধান খেতি কৰিবলৈ লয় কিন্তু আমাৰ সেই জায়গাবিলাকত ওয়েস্টাৰ্ণ ইউপি এণ্ড হাৰিয়ানা এণ্ড পাঞ্জাব এইবিলাকত কিন্তু ধানৰ কাৰণে উপযোগী মাটি নহয় কাৰণ তাত পানীৰ মাত্ৰা হিমান নাই সো তেওঁলোকে ইৰিগেশ্যনৰ পৰা বা তেওঁলোকে গ্ৰাউণ্ড ৱাটাৰ বহুত হেৰি কৰি পেলাই পানী ইউজ কৰে যাৰ ফলত আমাৰ গ্ৰাউণ্ড ৱাটাৰ বহুত এটা কুপ্ৰভাৱ পোৱা যায় পৰা দেখা পোৱা যায় কুপ্ৰভাৱ ইন দ্য চেন্স দ্যাট সাষ্টেইনেবল আৰু নাথাকে পানীখিনি সিমানেই কম হৈ গৈ থাকে ৰাইট সো সেয়েহে এই এমএসপি টো সেইবিলাক জেগাত যি ধানৰ কাৰণে আছে কাৰণ তেওঁলোকে আচলতে সেইখিনি ফলনি ঘেঁহু বা যিখিনি তাৰ বাতাকুল উপযোগী মানে আপোনাৰ
শস্য আছে সেইখিনিহে কৰাটো তেওঁলোকক উপদেশ দিয়া হয় আৰু এমএসপি হেৰিয়ত আহি পেলাই তেওঁলোকে সেইবিলাক কৰি গম পাই যে এমএসপি ৰেটত ইমানখিনি বিক্ৰী হৈয়ে যাব হা এফচিআই কিনিয়ে ল'ব সেই বুলি ভাবি পেলাই যিটো কৰে ইট ইজ নট একচেপ্টেবল ইফ ইউ থিংক লজিকেলি যে কি নহওক আমি দেখিলো যে গ্ৰাউণ্ড ৱাটাৰত 0.68 হে আছে ফ্ৰেছ ৱাটাৰ লেকছত 0.09 আছে ইনলেণ্ড চিজ এণ্ড সল্ট লেকত 0.009 এটমস্ফিয়াৰত 0.019 and ৰিভাৰ্ছত মাত্ৰ 0.0001 হে আছে সো ফ্ৰেছ ৱাটাৰ বহুতেই কম আছে আৰু আপোনালোকে ক'ব পাৰে মাত্ৰ 2.7% এৰাউণ্ড হে আপোনাৰ ফ্ৰেছ ৱাটাৰ আছে সেয়েহে আমি দেখা পাওঁ বহুত জেগাত ফ্ৰেছ ৱাটাৰৰ কি হয় স্কাৰচিটি হয় নাও পানীটো সকলোৰ বাবে দৰকাৰ ৰাইট সেইটো কাৰণে পানীখিনি যাতে আপোনালোক মানে আমি সকলোৱে যাতে কি কৰিব পাৰো নষ্ট নকৰো আৰু ভালকৈ ষ্ট'ৰ কৰিব পাৰো তাৰ ওপৰত আমি বহুত কিছুমান প্ৰচেষ্টা কৰো ৰেইন ৱাটাৰ হাৰ্ভেষ্টিং হওক বা এনেকুৱা বহুত টেকনিক আমি আগলৈও পঢ়ি যাওঁ Now, ocean circulation, a topic to learn. There is something magical about walking bare feet on the seashore. The wet sand on the beach, cool breeze, sea bar, smell of the salt in the air, and music of the waves. Everything is so fascinating. যদি আপোনালোকে গৈছে সাগৰ পাৰত সেইটো উপভোগ কৰিব পাৰে Unlike the calm waters of ponds and lakes, ocean waters keeps moving continuously. It never still. The movements that occur in oceans can be broadly categorized as waves, tides, and current. এই যে আমাৰ সাগৰৰ আমি দেখা পাওঁ পানীখিনি সদায় মুভ কৰি থাকে তাৰ কাৰণে আমি কি কৰো কি হয় এক্স্যাক্টলি যে এই এটা ওয়েভ সৃষ্টি হয় আৰু সেই ওয়েভক আমি তিনি প্ৰকাৰত আমি ডিভাইড কৰিব পাৰো এই মুভমেন্ট বিলাকক আসলে তিনি প্ৰকাৰত ডিভাইড কৰিব পাৰো সেয়া হৈছে ওয়েভস টাইডস আৰু কাৰেন্টস মনত ৰাখিব 12 মাৰ্চক আমি ওয়াটাৰ ডে ওয়াৰ্ল্ড ওয়াটাৰ ডে হিচাপে সেলফ মানে আপনি সেলিব্ৰেট কৰো এটুত আমি এটু ধ্যান দিও ওয়ার্ল্ড ওয়াটার ডে 22 মাৰ্চত এটু ধ্যান দিও যে কেনেকৈ আমি পানীখিনি আকৌ পুনৰাই মানে ষ্ট'ৰ কৰি ৰাখিব পাৰো কম যিখিনি স্কাৰচিটি হৈছে ওয়াটাৰ স্কাৰচিটি সেই প্ৰবলেমটো অতৰাব পাৰো নাও ইয়াত দেখিলো যে ওয়াটাৰ মুভমেন্ট অন দ্য ওশেন এটু তিনটা পাৰ্টত ডিভাইড কৰিলো ওয়েভস টাইডস কাৰেন্ট সো ওয়েভস কি হয় waves are formed when wind scrape across the ocean surface. The stronger the wind blows, the bigger the wave becomes. বতাহ গৈ ওপৰেদি যোৱাৰ কাৰণে আমাৰ সাগৰৰ পানীত কিছুমান waves ক্ৰিয়েট হয় যিমানেই জোৰেৰে বতাহ বলে সিমানেই stronger এই wave form হয় okay When the water on the surface of the ocean rises, falls alternatively, and they are known as waves. You can see in this diagram, it's very clear that how this looks like. During a storm, the wind blowing at very high speed form huge waves, and they may cause tremendous destructions. At an earthquake, volcanic eruptions, or underwater landslides can shift large amounts of ocean water, and as a result of huge tidal wave, কি হয় form হয় যাক আমি tsunami বুলি কওঁ that may be as high as 115 meters. Okay, the largest tsunami ever measured was 150-meter high, and those waves travel at a speed of more than 700 kilometers per hour. The tsunami of 2004 caused widespread damage in the coastal areas of India. The Indria Point in the Andaman and Nicobar Islands got submerged after the tsunami. So দেখিলো wind খিনি ওপৰতে waves খিনি ক্ৰিয়েট হয় আৰু যেতিয়া যিমানে বেছি wind হয় সিমানে বেছি এটা heavy stronger wave ক্ৰিয়েট হয় earthquakeৰ ফলত বা volcanic eruption বা underwater landslides ফলত কি
হয় বহুত পৰিমাণৰ পানী বহুত জোৰেৰে এফালৰ পৰা আনফালে ডিসপ্লেস হয় শিফট হয় যাৰ কাৰণে সুনামি ফৰ্ম হয় আৰু যাৰ ফলত বহুত ডাঙৰ ডাঙৰ ৱেভ লাইক 15 মিটাৰৰ পৰা 150 মিটাৰ আৰু এটা ডাঙৰ এটা বহুত বেছি স্পীড লাইক 700 কিলোমিটাৰ পাৰ আৱাৰ আমি বলা দেখা পাওঁ আৰু সেইবিলাককে আমি সুনামি বুলি কওঁ তাৰ ফলত এটা বহুত ডাঙৰ ডিস্ট্ৰাকশন হয় ওকে দেন 2004 চনৰ যেটো সুনামি আছিল ইণ্ডিয়াৰ হেতু উল্লেখযোগ্য হেতু আমি পাহৰিব নালাগিব so waves after waves we have tides the rhythmic rise and fall of ocean water twice in a day is called as tide rhythmic rise and fall of ocean water twice in a day so দুবাৰকৈ কি হয় ocean water খিনি rise বা fall হয় হেতুক আমি tide বুলি কওঁ if it is a high tide when water covers mass of the shore by rising to the highest level and it is low tide when water falls to its lowest level and recedes from the shore high tide ot ki hoy shore bahut mane apni sagar parar area bahut kini ki hoy cover kori loy aru low tide ot kintu tenekoi ki hoy sagar kachor pora atori gusi ahe now etu kihor karone hoy the strong gravitational pull exerted by the sun and the moon causes on the earth's surface on the moon's on the earth's surface causes the tides so strong gravitational pull exerted by the sun and the moon on the earth's surface causes the tides so যেটো এটা gravitational pull থাকে সূৰ্য আৰু চন্দ্ৰ দুই ফালৰ পৰা আপোনালোকৰ কি হয় এটা পুল হৈ থাকে টানি থাকে গ্ৰেভিটেশনাল টানি থাকে ৰাইট হেতু কাৰণে এই টাইড কি ফৰ্ম হয় the water of the earth closer to the moon gets pulled under the influence of the moon's gravitational force and causes high tide যেতিয়া সেই টুকুৰা জায়গা যেটো আমাৰ সূৰ্যৰ মুন চন্দ্ৰৰ পৰা বেছি ক্লোজাৰ থাকে মানে আপোনাৰ বেছি ওচৰলৈ আহে বুলি ক'ব পাৰে বেছি ফোর্সৰে বা বেছি গ্ৰেভিটেশনাল ফোর্সে এই পানীখিনি পুল কৰে আৰু যাৰ ফলত হাই টাইড ফৰ্ম হয় then during the full moon and new moon days the sun and the moon and earth in the same line and the tides are highest কাৰণ ফুল মুনৰ সময়ত sun moon আৰু earth এটা একেটা লাইনতে থাকে আৰু পুলটো বেছি হয় আৰু হেতু কাৰণে হাই টাইড ফৰ্ম হয় and these tides are known as spring tide দেখা পাইছে ডায়াগ্ৰামটোত sun moon ekata line ote ase aru hetu karone beshi gravitational pull to bahut beshi hoy goise jar pholat high tide form hoise aru he high tide to kami spring tide boli ko but when the moon is in its first and last quarter the ocean waters get drawn in diagonally opposite directions by the gravitational pull of sun and moon resulting in low tides and these are known as neap tides a prothomor is a to sauksun sorry yat ki hoise moon to eta direction of belekot ase sun to eta belek direction right aru tetia ki hoise diagonally opposite to thoka karone etu ei jiman pull hoise to kom hoi poise aru tar pholot low tide form hoise aru hetu ami ko neap tide boli so spring tide dekha pale etu diagramot ketia condition of hoise spring tide etu condition of jeta moon aru sun eketa line of thake aru stronger gravitational pull hoar karone high tide form hoy tetia spring tide form hoy aru eta condition of hobo pare eta eketa line ot ase opposite direction of ase dui phalor pa pull hoise to dui phalote high tide form hoy spring tide boli koa hoy aru neap tide jetia diagonally pull hoise belek jagat belek direction of thokar karone now high tides help in navigation they raise the water level close to the source this helps the ships to arrive at the harbor more easily and the high tides also help in fishing many more fish come closer to the shore during the high tide and this enables the fishermen to get a plentiful catch the rise and fall of the water
due to the tides is being used to generate electricity also in some places. So high tides ফলত বহুত সুবিধা হয় বিশেষকে আপোনাৰ নেভিগেশনৰ সময়ত যেতিয়া শিপ গৈ থাকে নেভিগেশনৰ সময়ত লক্ষ্য কৰাটো বা নেভিগেশন কৰাত বহুত সহজ হৈ পৰে হাৰবাৰৰ কাৰণে আৰু মাছুৱাৰৰ কাৰণে মানে আপোনাৰ কি হয় যিসকলে মাছ মাৰে তেওঁলোকৰ কাৰণে বহুত সুবিধা হয় কাৰণ হাই টাইডৰ সময়ত বেছি মাছ বহুত বেছি মাছ চোৰৰ কাষলৈ গুচি আহে আৰু সেইবিলাক ধৰিবলৈ সহজ তেনেকে কিছুমান জেগাতো হাই টাইডৰ ফলত হোৱা rise and fall of water কাৰণে electricity generate কৰাও দেখিবলৈ পোৱা যায় then tides পাছত আমি আহো ocean currents are the streams of water flowing constantly on the ocean surface in definite directions the ocean current may be warm or cold generally the warm ocean currents originate near the equator and move towards the poles. The cold currents carry water from the polar or higher latitude or to the tropical or lower latitude. The Labrador current is a cold current while the Gulf Stream is a warm current. Is a ocean current bilak ase either গৰম বা ঠাণ্ডা warm বা cold হ'ব পাৰে আমি দেখা পাওঁ ইকুৱেটৰৰ ওচৰত বহুত হিট থাকে বহুত গৰম হয় কাৰণে আপোনাৰ প্ৰেসাৰ কম হৈ থাকে আৰু হাই প্ৰেসাৰ পৰা লো প্ৰেসাৰলৈ আমাৰ জানে বুলি আমি বয় বুলি আমি গম পাওঁ right so is it warm ocean to form হয় ইকুৱেটৰ হেতু আপোনাৰ মুভ কৰে পোলছৰ ফাললৈ right the cold currents carry water from poles or higher latitude the tropical latitude এটা এক্সাম্পল লব পাৰি Labrador ocean current হেতু ঠাণ্ডা হয় Gulf Stream is a warm current. The ocean current influence the temperature conditions of the area. Warm currents bring the about warm temperatures of our land surface, and the areas where the warm and cold currents meet provide the best fishing grounds of the world. Seas around Japan and eastern coast of the North America are such examples. The areas where a warm and cold current meet also experience foggy weather, making it difficult for navigation. যত নেকি warm আৰু cold current মিলে তাত মাছও বহুত মানে মাছও বহুত হোৱা দেখা পোৱা যায় কিন্তু এই ইয়াৰ এটা ডিসএডভান্টেজ হৈছে যে ই বহুত ফগ ফৰ্ম কৰাৰ কাৰণে নেভিগেশনত বহুত দিগদাৰ হয় নাও এই যে ডায়াগ্ৰামটো আছে this figure is very important questions directly coming like find out or take the warm currents or cold currents so look at this you can see here this with red here you can see they are ইয়াত আপোনালোকৰ লিখা থাকিব ভালকে এবাৰ এটা স্ক্ৰিনশ্বট লৈ লব right okay they are the hot currents and the cold currents are denoted with blue so কেইটামান কাৰেন্ট বহুত ইম্পৰ্টেন্ট জানিব লাগিব লাইক নৰ্থ আটলান্টিক ড্ৰিফ্ট this is hot current Gulf Stream is hot current while Canaries is cold current but similarly not equatorial and equatorial counter currents they are hot currents Brazilian current hot current but Venezuela west wind drifts they are cold right then one more thing is that we have to know that like Alaska current California current north equatorial current so you can see here that these are the Alaska north equatorial current they are the warm currents California current there is and west wind drift and then Oasis these are the cold currents so better to take a screenshot of this diagram and we have to go many times to remember this different types of ocean currents okay and don't worry I will also again revise these facts about this and try to form tables showing who are the warm currents and who are the cold currents then that will better help us to understand now as an assignment what you can do you can draw this diagram you can
track the warm and cold currents. Okay? Okay. Now, as a question, you have to tell me by comment that when we observe the World Water Day. Okay? As the question, the chapters being covered, you can go through the questions. You can have a look at the questions like what is precipitation, what is water cycle, then what are constant currents, constant current is salty, and tick the correct answer type of questions like tides, pole, equators, match the following. Like this one is important. I have to look at this, match the following. You can take a screenshot of this, and I'll discuss this. Okay, that Caspian Sea is relating to what, tide is what, tsunami, ocean currents. You have to match them. Okay, so that's all for today. Thank you very much. Yeah.